52 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje pini kan chengsi lo neli ke, la lamarjan so pini kepinchong dak. Kardom, kardom. Hai, kardom, kardom, kardom. Surul. Dak kave ahirjume pen pini adung pu arni lo neli ke, patumi kechengsi lo. Pini arni seme chetongdun-ik longlo jo, nanglitum akopai pen. Nanglitum jongsi Sar Rohan Bey Facebook page pule kelang te pule rinti non, ning pathedun-ik non, jutang jubat lamelang chongpharman, anse huor nangpidun non. Athe nanghelo, than abang kechengsi, varmon meji meme, ma, raning asengkanpi. Hemphu Mukrang, Pi Rasinja Arnam akengri. Hemphu Mukrang, Pi Rasinja Arnam akengri. Sikur vangthu pen chukur nangphan pusi. O sengkan kimi, o baha kimi. Vanpi anang manpeng asuri suri. Sarpi sarpo riso eja nove kimi. Pachingri kangnon ateng isinat ardi. Lamlun choklem chodam ajaidi. Puan sose puchedun thekji aphanti. Athe nanglongsi dopet manai arui. Thangthang punon, urmi punon pini. Si o nang sengkan kimi. Chilori nang Assam phanphe aluti. Doan sokarbi amangri. Sonse tekang pen Matijong kijusi. Pani belo, kardom. Don marli atum pu abang ke jo. Hithi sanchom-iklo pu ke dei, nanglitum jongsi hithi nanghumri-ikji te pu nasi vang nangpo. Pu pirthe si nanglitum langdam-ik nangpo. Thengpi thengpha, monit monor kachehok chongpro, Bubejang Kobon, nangle vang te, Pirpi ta chelar, Tirseng apindeng. Ikreng kangchir kelang ikreng, kedo langbi langtep ta, langroi langjek rengset, kote koso, sarumaino ta, lun kimi hirset. Ritsaidi, sai katiki dode sangse, aseng arong kachipi, chonpro, barla nangjoine, kardom. Rit kecham apor bang chethanjo titi. Arak kave athengpi ajangbong. Iri chekom chitchit anke choli nangne. Ai mai ta arleng alamthe. Netum ahin ta lason nanopak epak do. Chekso anglong rit kecho aningkan si kenam. Mukuba anglong anta enlong la. Theng ta thum ibom. Ok ta ingthan ibom. Ajir dun klui la. Aphi ke sarti kondet amat nopak buli mandet. Bengtili e. Arso ta rere ingdubot buklui ha. Nepu sangtep cho-en dam ahut ke lodunpo pu mathala. Bonta apak kaprek si lodun ronglo. Thang athe avepin pen. Mantu along thu akeng ehong ke non puta halaso anopak becheng la. Nepu anopak. Kardom. Itum piningkan 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje Diphu Taralangso along kedopon-ik bomlo. Pini neli nangkahumri labang ke kephir kethak kachepate asai hem along jo.